Washilizi watukufu wa Radio RTMC, wakati hama ndausi uka harumwa mipango mbali na mbali, epvenge ndo utowa ze ntrosa zahatru, no mwambiani ukaya assalamu alaikum. Salamu alaikum, ukaya usiku wa leo unu mpango ikao ngamdjo kandza nyoneseni unu, ndo wahe shioni mna shioni. Waliho mpango unu wandiswa ni mwananyasi ikao sha leo ngena maudhuri kadjashinda kapvanu, tsirenge nafasi inu ili nidje nimoneseni shiyo makhsusu ikao shiyo shilo na faida kabisa kabisa. Eshiyo shinu ikao imana radja pvanu ridje rifanye mpango unu, unu ngashibaliyao ndrongoo zindji ikao emndru yashitartibisha, yashipanga, ngaridjo kandra sina ipvanu, ili yamoneseni ye faida au ye maana yaka upanga eshiyo shinu. Ikao eshiyo shinu shibaliya dua zindji, shibaliya namna ikao mwanadamu, eka ngushisomo, yapvo ngutsaho maghfira wa Mwenyezi Mungu, ili haina usiku ye maesha yahe, ya Mwenyezi Mungu, yaombe Mwenyezi Mungu ili yasane, yamsaidiye harumwa ye maesha yahe. Ha lugha ya shifarantsa, eshiyo shinu shibaliya ye titre iparwao Le suffisant pour guérir et protéger la famille musulmane. Ani ndo usana, au mwashirisho, au ndo usana, wandru wasane, wadjipvukane, au wasane, wahundre dalao, na udjihifadhwi harumwa sisi famille za kiislamu. Eshiyo shinu ikao shipangiwa ni mwananyasi Said Shamas Hamadi, ikao ngaridjo kandra sinaye, mwananyasi Said Shamas Hamadi, ikandza udjitekeleze, urambiye, we mparwa ndopvi, omahala wasomeya, nize ndrongoo wazifanya, hata radjaka waswili, ufanye eshiyo shinu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Wakwezi washilizi watukufu, ikao mwishiliya radio ya RTMC, ngarumbushiriyaoni masihu mwema na wakati mwema. Mwenyezi Mungu nganyi mtsao hawa ndjema, insha Allah Taala, ranyiro waislamu ni mahala waliyo. Na ushukuriya wajau radio ya RTMC, ne madhwamana wahayo, ikao ndo wareka ukazi wa inu, ridjira hadisi pvadzima, ronese fikira ikao Mwenyezi Mungu harafikisha, nda ipvendza hata pvaha inu, apvaha irende ha ndrongoo ikao wanadamu wahisa ngwaiwonao. Kanu tsukaya apvo, ema djanazi djahala ngadjo hamba, yo djanazi. Apvo kesi wenye fikira wasi, djereleze, una question, kangu djwa ripoza apvaha, wakati ndo djina, harumwa eshiyo shinu djwa ripoza. Ngepvenge mimi mwananyanyi, mi hambwa Said Shamas Hamadi, sasa nishini haho Mbeni, Mbeni ya Mahame. Mbeni ya Mahame, omrani omliwani, watru watsonidjuwa, mbaba hangu ye wa Ive Mbeni. Donc, mbadza hambwa kwa Sultani, wa Sultani Munyaziri, halafu mbaba hangu mwa Shamasi wa Hamadi wa Adam. Donc, tsipvitse misomo yahangu ya kawaida pvala shama rangu wontsi pia, kama pvaziyo, ikao nde mafundi watru wa unde wo utukufu wa fidaha na ilimu, pvala shiwa fundi Mwada Twaibu, ha fundi Ramadhani, hundi huna ka utimiziza, finalement, ilimu ya dju ya usoma ziyo na fikihi tsirenge, ni mafundi wangu fundi Mamunu, na fundi Ismaila, na fundi Ramadhani, na fundi Shithi, Mwenyezi Mungu na warehemu wontsi pia, na nizo wakaurenga harumwa misikiti ndasina wananyasi wontsi pia. Donc, tsifanya misomo ya likoli yahangu, hata première, ya première Mbeni, tsifanye collège yahangu tsena Mbeni, na Moroni, tsise hata lycée, première, tsipashiya, tsindzango Egypte, tsidunga misomo yangu iyo hata terminale, tsihundre hindrini, tsihundre bourse, yenda Madinatul Munawwara, tsifanye misomo yangu ya dju, tsihundre maîtrise yangu iho, tsiroha yapvo, tsandza Egypte, au dunga misomo ya dju, tsifanya maha mili ya sciences de l'éducation, tsifanya maha mili ya sciences politiques. Donc, mi mbaba wa wana, donc, watsanu, wanamme wararu na nasha ili. Donc, tsukuwa mdjini Mbeni, tsifanya hazi harumwa fonction publique ya Comores, harumwa hindri, harumwa ministère des Affaires islamiques, tsindjiya, tsipanga shama sha bienfaisance, shilo Mbeni, tsipanga sécurité ya Mbeni, idurumisha omdji kao, renouvelé apvaha inu. Donc, hunu apvaha, wakati hunu apvaha inu, Mfarantsa, tsifanya hazi katware ena. Donc, tsidja ndo ndafikira upanga sécurité, ami hunu Farantsa apvaha inu, mishangu hunu Farantsa, tsidja tsipanga ya fédération, ambao FOBC, Fédération des organisations bienfaisantes de Comores à l'étranger, ile secrétaire général wahayo. Ikao imwe hao ndo utsanganya mavazio, ne zama za culture, shwana za usilamu, no tsambaza ustaarabu wa Komori. Donc, mi le secrétaire général wahayo. Donc, ebe ngapvo tsondo fikia inu apvaha inu, ripange sho shinu, ili risaidie mbapvi, ulo mkuu wahatru, si famille, famille za kiislamu, namna rienshiyo. Donc, kwa djo mwelezani, eshiyo, baada rafanya taarifu yahatru. Mwananyasi Said Shamas Hamadi, ikao huonesa ye tarehi yaho yapvo, huonesa ye heli no mzali hanu ne mesomo ifanyayo ntsi pia. Halafu, osiku wa leo nu hudja pvanu, ridje rupara, ridje rionese eshiyo shinu, e faida yahasho, eshiyo tsa shinu, le suffisant pour guérir et protéger la famille musulmane. Ani ndo usana wandru wadjihifadhwi, haina usiku, harumwa sisi famille za kiislamu, ikao shiyo shinu, eheli nishionao pvanu, shipangiwa ne Association Lumière des Comores, ani nde ujimlifu wandru wadjuwa he shama sha Lumière des Comores, wandru wausaidia wafanye shiyo shinu. Hizi ndio holiho risali waswili pvanu, ngasi harumwa eshama shi, ye shiyo shinu, amfikiri ukaya eshiyo shinu, isho na faida zindji djeli wareleza. Ama holiho mimi, tsanieleze ze faida izo ikao wewe washipange shiyo shinu, rikandza ridjo efikira indrini, yaka hudja hata upange shiyo hama nda shinu, shiyo muhimu, shiyo ikao, ngaridjo hamba ukaya, isho na faida kabisa, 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 wakati lono. Donc, omshindzi, ndo ukaya ho fikira yinu, fikira ikao, tsandisweza viranzi hale, nande fikira yo huisha, omafundi watru nizo wafanya. Wakana djo vumbulwa raha reyadjula tarehi yahatru. Katru ka pvanu sisi, risomwa ni mafundi, pvahe mafundi warisoma, warisomwa ni mafundi. Mongoni mwao, Ashehu Kamarudini, kangu pia ngomdjuwao, harumishiha, hamwa hatru wa Komoro, upande wahe dini, upande wahe siasa, upande wahe social. Ikao ngana radjo dusomva unu wahe dini. Ikao mimi, kabla ya indépendance, maana isha tsika motro mtiti, akado fanya tafsiri msiri na djumwa Mbeni. Ili ngo nieshelea mwisho, kama hado tafsiri e Qur'ani. Donc, tsi mndru ye mwalimu, shaka mndru amba hutoko na kamotro mtiti, sababu na tanabahi, tsi hundru kawe mndru ye alimu mhuu wa dini, ni dalili nda yinu. Wakati uwo, ikao tsi tafsiri ho ntsi Kiarabu, wandru kasoma ho Undjudja, dje hundru tarehi hama nda yinu hafanya shiyo, ikao, sisi ndo kutsoka shiyo, sa shiyo shapangwa kilugha, kipoème. Yahe madzina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ye mongoni mwa muntaha wa mndru djo lugha, ndo shindange poème ya lugha. Epvingi hapanga isho isho, shibaki hata kadjaka shindji shinde karibu no angamia. Mimi ngwadja hu Farantsa, donc tsifanya recherche hata, tsiparisa mwananyasi Muhammad Moghni, tsimtsaha rendez-vous, tsindu hazina, tsimuzisa, tsimba esho shaka madinga unisho. Abo kami sho tsandzishi harumwa buku. Tsamba ntsiyo ntsafikira, ridiri shiro nouvelle. Donc, hamba efikira upvatru ngasina efikira iyo, sa ndo bahati hotsu sha ndziani. Inga Mwenyezi Mungu adjila wadjande fikira iyo, kairinje ndziani. Donc, tsinenge fikira, heshiyo, tsitsaha, ila hindi, ila izini ka upange ziyo, ndere hadisi pvatsima, tsiwonesa ngozo ntsi pia. Rikantsi ya wakati mwindji, rishitsudju, risomo, ripoza questions zindji. Donc, hata ngwadjelia rehe upande wa kaya, shindje ndziani, ya mandzishi, upande fulani, donc, rikubaliana. Donc, halafu pvo hari yapvo, ndo kari tsonoke, madame isho tsi uha kuyu. Ilazimu runde fikira ya saya, ili wanadamu wonde faida zindji. Ani sho shona maana zindji. Sa, apvaha inu hotso bala, sho na fani ndzima. Na pvo shuku, shi harumwa runde faida zindji, sha fikira. Ngapvo ndrongoo ikao ngu tumki hari tamwe sho shinu, wasa unde faida. Denge lizo harumwa wanadamu. Halafu dja fikira ukaya, na ripange mwanadamu utadjiyo, dua za hena wakati. Izo ngizo harumwa eziyo. Sa, edjo kasomesha kama ni shina hunde faida za saya, tsuda mba eba ngapvo sho za dua za pvo trasi, ngapvo dua mndru ya hafa. Nge tsi fikira sipange projet kamili, ili, dje kama laada, dje kaluruhusu, usiwa kama usomo dua, mndru tsileze swala nabi. Hali mwono shiyo, shandise swala nabi. Uka, eka mndru ngombo dua, mndru tsileze swala mtume salama. Uka dua haho, yukubaliwa haraka. Ini dua tusome, atume mtume salama, abu yuhandzo kana ndini, na retard. Inge, isho ripanga hena mna inu, ripanga, shikaye, ne swala nabi, djali mwana wa isho. Shidumu ze dua za pvo tasi, wandra kudjioni za mndru islamu ya dhumaji, ya some, ya jihifadhi, zidungu. Ze dua za waza mndru, uka waza mndru wana importance, harumwa hayati watru, reka ngwana mwo reka wafu. Donc, zidungu ze dua za ho wana. Zidungu ze dua za hamndru ikao ngwandzo ndjia harumwa dola, Mwenyezi Mungu amsahilishe. Zidungu ze dua za hango walola nao waili, Mwenyezi Mungu aripvene shari shaho sambaliana ne zenyimani. Idja mtru tsena apvo tsena mdru shuka ndo zumilao ni mazetwani, ni ma indini wa zi badili hao zengo zahao. Wafanya hazi nkuu yambwao aruku sharia. Nde uzungu wa kisharia. Kahale, ka mndru nge mwade, mndru wenda harumwa ngoma za madjini, mndru wenda harumwa mndru mwalimu. Halafu, wana ndo hata na bayo kazi, ndrongoo zo henu siku, zamba dinga zingi zao. Halafu, pange hazi ziyo, za barnamaji, zo zungu wana wale mwana, ngapvo zo na zazo. Halafu, tsifanya che sho shinu, inu chiko hutajia, asilamba, eba, sho zungu, sho ndahu, lite ruku ya sharia inu, mndru asome protéger wana hahe, avant ou après, ikapva tsoka pva muzabadi harumwa famille. Donc, ridungu ya apvo ritrendi ni dua ya khatimu Qur'an al-Karim. Kamnuka miswafu ila hunu hatru hunu Arabie Saoudite apvaha inu, ketsu baleya dua zahe khatimu Qur'an al-Karim. Na pvunga monao, uka ndo atimize swala, imam mahuda hisoma. Donc, iringa, arumutaji kamra, andu tawfiki, hasome dua, hasome Qur'an ho dahoni, hatimize. Apvunga pvo dua mrakazo yapvo, ikao, alhamdulillah, mina ketsi na ndrongoo za bizarre, sangizo na wikao, maakulu, wanazioni wazirenge sheha. Harumwa sho tsena ngapvo ndini, ngapvo zidua za hwandru hafa, kapva ngasina moleo, ngatulawa. Ngera ntsuka, mwislamu uhishila hufa, ila kama dua shilo wa sawa roho, hau kapva no wanadamu ngwana kosu no mwatru, ngera tia dua ita ammatil muslimina, kosu no dua yo hende islamu ikao kusudia, Mwenyezi Mungu mnikose mbu hari yapvo, hama ndapvo ikao, ngawena mali ngotowa zaka. Ili nkatosome dua yo hende islamu ngondo faida bo hari yapvo. Ngapvo idua he mwananyaho, wendo zawe ikao, hafu sukula, ufanya ikhlas, Mwenyezi Mungu ya mrehemu, ya maghfira madhambi yahe, ya mwale pvanu pvema, ya mtukuze, ibenge randzi he dua iyo, hili pvatru twende ruturu djau pvatru. Ani, kaka djarehemu wapvira, kana ndo arehemu pvatru. Warapvo tsena ridja rifanya ndini, ridja tia wasila, ani, Asmaul Husna, Asha Kamaruddin. Iyo nde lugha he ndini. Ani, rita ndini, Asmaul Husna, yo hambwa ndini, ani, mane ngari pvanu, na hasho rondo. Yo hambwa, pardon. Hata ridjoka udo parisa ze pvanu ikao, wana mashamasi, ngupvatsaho. Naam, naam. Au karima bioka basa shi. Azparisa. Naam. القصد الأسنى في التوسل بالأسماء الحسنى. القصد الأسنى في التوسل بالأسماء الحسنى. Ili hali ya mwana mwisho ashipara. القصد الأسنى في التوسل بالأسماء الحسنى. Inu Sheikh Kamaruddin mkomo ndo yafanya zangozi. Halafu bari pvanu. Ngendo angalia, wasila ngosoma unsisi. Ikao, kotsina problème, rosoma rangalia, kotsina nungo ndjema, rasoma harumwa madjilisi zahatru zinu, ne mashuhuli yahatru inu. Unu wa Sheikh Kamaruddin, ngo riche haku haku, reki lugha, reki maana raha na unu. Ani, wasila wa Sheikh Kamaruddin, ngo riche, hayi lugha, he maana raha na unu rusoma unu. Sa unu ndo kendeni, unu mundru wandru, ngwa produire hena wakati wendjeza. Pvingapvo ritsikandza rwonesa wandru kendi, karitsutowa unu, sa ndo tsikandza sina zango tsa zinu mbili za khairi. Ono, ruhulisho wana leo pvanu, mbe hifa, iwe hantsi ndrongoo ndraru, iwe hantsi ilmu ntafau bihi, pvinga Sheikh Kamaruddin hantsi ndrongoo zinu, apvo waripvira watsundre bahati wa hushoshi oshinu, apvo Mwenyezi Mungu audja, aranike bahati shinu, apvo ri wapvanele dhambi. Ka Sheikh Kamaruddin afanyiza hahe, ando hantsi ilmu inu. Ikao, apvo mdjo soma pvanu, afanyishe shimundru ajiri. Nane ni asome dua inu, ngondro za ajiri zahe, pvayi ha ondro ajiri. Ngapvo rikandza no sokendi. Sheikh Kamaruddin, oyile mdru ikao hasoma fundi watru. Hasoma fundi Mamun, misomo ya hadju ya nahau, na balagha, na ndrongoo za ustaarabu, hasoma fundi Maarufu, hasoma fundi Ismaila. Mingi, apvo tu sisi undre shaba kendi, mana sisi ndo nemba pvinu radjua kala hasoma wandze. Sheikh Kamaruddin apvo hasoma wandru wala. Asi yo karisoma fikihi ya Komori fula bala. Sa madama hasoma lo ustaarabu ula, wa he lugha ila. Ne ze fani za tafsiri. Rundo bahati uka, pvanu mndru wingena, hako sunu mwatru, ngile mana ka, ika muhimu, izo ntsi pia, mzono zini, zino ika mudjo parisa mwa zinu rojina. Sasa ika muhimu haku, zengo zinu zihuishe. Ila wandru uka pvanu, pvanu ilimu ketsu ranisa, sa inu yanisa, wandru ikao trendeya. Ono, uwo mndru yaka kabla he indépendance, ono mndru ikao hali mdjuwao, ndo wandru wawaniye uhuru wa Komori, ono wandjuwa, wazungula harumwa wende Arabu, wandje Egypte, wende Arabie Saoudite, hata wakafanye mbwana runde indépendance. Ha, apvo, uno ustaarabu, washula mo s'intéresse, watsungule fundi Mbe Hamidu, mwe umweleza, tsanga lezo mva wa hedini, kwa mva hedini, kadje kampashi tsena, kadje kamshashi, ba hata sisi ramboru soma bahayi, mkasutano, mwe daraja ya Kamaruddin. Eni ika muhimu kwa hamada zinu, wandru wadjuwe mwanadamu woyi, wamdjuwe zinu zafanya, wandru wadjuwe ne place yahahe. Naam, mwanama Said Shamas Hamad, rielewa ye fasiri yahe shiyo shinu, ridjuwa ye faida ilo harumwa shiyo shinu, ama kabla ya redjausa masuala yasa yadjoka udja pvanu. Rikandza ridjuwe, ye mwanadamu ye Sheikh Kamardine, be sho ngaridjo diri upare harumwa mpango makhsusu wayo, hudjuwa mahala yasome, yaani namna yaka ushinda hata yapange ze ndrongoo zinu, ili djuwa hama nda zinu ikao yashinde yafanyishiwa hama nda shinu. Pvanu apvaha inu ndo andisa ze recherche zahatru usoni mwa maulama wanu. Yauka risarandisa, andzo rifanye hazi yo huisha iturathi ya Komoro. Ani husha na ilimu ya Komoro. Ni wanazioni wa Komoro. Ifikiri rese yandisa, ndo uka ngandzo apvaha ilimu raka usoma ila. Re babu, re roboyo, re zo raka usoma zila. Ngandzo zindjie harumwa laboratoire apvaha inu, riziono kama wandru wala watukufu, warusoma ndrongoo yo. Basi yala upvondze, ngasukuma mama bana ndisa ilimu. La, mpaka ilimu hula yakaya. Bunge, ngasamwe recherche iyo kaya. Inu ndika watsanga. Harumwa ilimu reke usonde ya dini, lazima mndru yadjuwe nizo yafanya. Ebe nge Sheikh Kamardine yadjuwao, e ilimu kabla randru wandisa anda Arabie Saoudite, wandisa anda Egypte, ika hunu Ngudja. Ani Ngudja, inika nde berceau ya ilimu, wa harumwa Afrika. Ika hama nda pvo rivumbwao Madina apvaha inu, rivumbwao Arabie Saoudite, bahi nde hali Ngudja yakaya. Ike roi de bavu la ntsi pia. Engo halafu yasoma Ngudja. Ya kusoma Ngudja. Ngudja, iyo ndi, haya maarifa ndo nao mimi, apvaha inu. Asoma Ngudja, haka Bushini tsena, se ilimu inu ya dini inu indji here Ngudja. Hali ni, apvo nda bura kazari wasuli ndo mahala yasomea. Naam, naam, naam. Mwananyasi Said Shamas, amfikiri ukaya, wandru wadjuka wandru sho shinu. Naam. Djeli wazo ni sayabo, hususan tawassul bi asma'illahi al-husna. Naam. Ikao inu nde wasila ikao Sheikh Kamardine, naam, haufanya. Haizo huonesa yapvo ukaya unu wasila tawassul bi asma'illahi al-husna, no wasilati Shafi'u, ngapvo, ani, ngapvo tafauti mbapvi, no tafauti manizo, naam, ni wapia. Naam, naam. Nyo sha rikandza ruonese e djirma ilo na inu tawassul bi asma'illahi al-husna, hauka heli wazonesa yapvo, les invocations par les noms divins. Naam. Ani nde ze dua za uona, za hima zila Mwenyezi Mungu. Naam, naam. Naam. Rikandza uonese djirma ilo na tawassul bi asma'illahi al-husna. Naam, naam. Pvanu mwongozo nkuu za mwanadamu Muislamu, ndo tawassali ne mali za Mwenyezi Mungu. Ani wewe, homba dua, ngodjo mbe hene pia ntsi pia. Ngodjo urekwa. Bali kapvandja shirki ya wanu weka ukeje lazimu. Se dua izo katsina limitsomba. Se dua hizi bezo za mwanadamu. Sa mongoni mwe ze dua nkuu, ndo tawassali ne mazina Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, ne mazina Mwenyezi Mungu. Halafu mongoni mwa uhodari wa Sheikh Kamardine, e dua yaka usoma iyo, ani haka afanya dua zo tawassali, yo tawassali ne mazina Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Katso tawassali nao basi hafanya nini, hafanya mapoem ya Shiarabu. Ikao, subhanallah, kama uangalie mndru kushangayo. Ina wakati wahahe. Wakati wahahe. Hata sisi ya msudambu kamru hama, ani, iyo kala kamru hama hila, unda doktora ya lugha, au ya shilapanga hama nungu hama ndizo. Ono. Yende ifanya kula. Sa sisi mimi nge shila nifanya ngozi shila nifanya mimi. Mustawa wangu yenu. Na mimi na maîtrise, mimi na bac plus 6, shila nifanya. So hama rabu. Ono. Naam. Ebe nge, si, amungu shudo, do henzo shadi fukendi. Pvanu ngasina ndru ikao watsanga harumwa ulemengu, harumwa ilmu. Sa bila asaf shahidi katsonga kusheza ngozi. Ebe nge mitsi toshewa. Pvona uona wasila unu, suni kaondo wasoma, ra Warabu, ra hindrini, washanga, ba, sababu mndru Mkomori. Ndafanya hazi inu. Donc, na awe kabla tumike pvaha inu, esho shina ndisore shire she sisi. Kwa inu, sho nungo shisha, nungo hamkani mawahabi inu, sala soma Saudia. Esho titira, mnasho mtiti. Sa, e daula mara nango ngi tajiri, wana wango, ndaji, washirahi hata, apa shifanya ushwewu. Nge mamu shemezizo. Imba birandi sa inu. Parce que pvanu ka utsanganya, ani ridémarre. Riparo wananyasi wahe lugha. Docteur Ahmada Tawilu, Docteur Karihila, Ima docteur. Ima docteur wontsi pia, nane mafukaha u, wasane ze, shasha kama ni shinu shindziani, ndasifanye thèse. Ntsupa kalima mwelo djabo, hafanya recherche, sha mwana mafikiri, mwananyasi docteur Ali Mohamed Tabib. Naam. Kangu kala daba haino. Naam. Hafanyishiwe thèse yahe, naam, na ibaliya ye ndini ya tera Kamaruddin. Naam, naam. Donc, bisa ngu mtini umvungo mingarilio. Naam, naam. Ma, hundru bahati katwaka fanyishiwe shinu tabithi zaho. Hundru fikira wena humdjuluze kangu fanya hazi do sedi mbapvi, au kudje kadjuwa. Ndje kadjuwa bil asaf shadid. Ba ya Ali Mohamed Tabibu, naam, konge Canada, ha, naam, thèse yahe, naam, hakafanya recherche yahe, naam, harumwa ye histoire, naam, naam, ya Sheikh Kamaruddin. Naam, naam. Mafikiri besa bo Mungu wa nyonjo buli yao, naam, naam, ndo mtsahe, ya uzidisha maarifa harumwa ze ndrongoo zinu. Naam, naam. Sha ama, swala langu la kandza nduse yapvo. Naam. Tsikandza ndjuwe ili wadunga mpango wa shinda wadjuwe manufaa ya laru mweshiyo, urisome ye sommaire, ha lugha ya kimanga, ani dezabaliya ye shio kamili, naam, naam, amipasa, mise en garde, naam, wadjoka harumwa ye shio shinu, ngapvo ndru kadha, na ndru kadha, na ndru kadha, hadisi kadha, dua kadha, ta kadha. Naam, naam. Marahaba. Naam. Ani hena shio sha kistaarabu, handzo kistaarabu. Sha kukonga wipasa kwa ina inu sa, ngasi wakati wa kistaarabu. Shio sha hana bo ndi préface, mwa tatu ya kitabu. Nde ndrongo ngalao ze grands titres za he shio. Halafu shipangiha he namna inu. He as-salatu ala rasuli. Hindi yangu na shwazisa mimi, bukati shandeza e swala ya Mtume sallama, e salatu nabi. Hindi, apvo terona soka ya, ina dua, eka ngwandzo dua hukubaliwa, ike na mvuso wa Mwenyezi Mungu, mtu la swala Mtume randzi. Rumiza Mwenyezi Mungu haswala Mtume randzi. Waka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haswala Mtume. Mwenyezi Mungu hamba, "Inna Allah," Mwenyezi Mungu wende yamba wa, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi." Mwenyezi Mungu waye, ne malaika hahe ngwaswalia Mtume. Kwamba msumsisi yao, ngwamtukuzao. Mtukuzao, no muonesao utukufu wahahe. Na humtamania maudu siku ya kiyama ke mongoni mwa wandru ikao wadjoka na lishifaa. Wadjohundra lishifaa. Ani, wamuonesao daraja yahahe. Mtume Mwenyezi Mungu asa mtsowo sa, amu ye fedha tu sisi. Ene mndru aswala Mtume nkado ndzima, Mwenyezi Mungu aswala nkado 10. Kam Allahumma salli ala Muhammad, bahi Mwenyezi Mungu nguswala nkado 10. Apvo nde ubénéfice wewe. Epvenge, ronuka, homu, hani haula utukufu. Ngwadjira kafanya sho shino hamu zika Uislamu, majorité mwamba ka ndo mwezi Mtume azaliwa. Kanzo nasoka pvanu, e swala Mtume inu ho kayandise shiyo, yo ndo nkuu. Bigide mana tsoka, e paragraphe ya handani, ika harumwa e swala Mtume sallama. Idjo nde rabu le milango ya kheri yadunga yapvo. Yo nde paragraphe ya handani. E paragraphe ya pvili, ye adhkaru subahi wal masai. Atuka heli mwanadamu wengi wandzo kena sécurité ka hadjuha. Heli mwanadamu ngena souci, ye amani yahe, ono wahahe. Donc, epvanga urusunga sa zinu, insi si rafanya, anga bado za Mtume yasoma pvanu, obusema swaba, za préparer zihantsiwa. Sala nzo kubishwa mwanadamu ule faida ndzima, tsulo, na dua hula, na shuhuli, na hina hula. Rishipanga pvanu, adhkaru subahi wal masai. Zo aya za Qur'ani, zo hadisi za Mtume. Zilo pvanu. Zilo mwana isa mwe kangu ni importance, ngo tasi ya jiprotéger, na ire famille yahe, ro Uislamu. Epvenge inu paragraphe ya pvili. Dua ya paragraphe ya raru, dua ul walidain. Anu ndo wariza ya nguna kosoni mwatru. So, karoni kapengo wale bahi, djau bahi. Yo muhimu, sa otsombe Mwenyezi Mungu, ya wahifadhi, ya wakirimu hango na moyo, ya uhentsi na moyo, ya wasamehe madhambi yahao, ya wanike unono, ya wanike amani. Yo ngo muhimu. Uombe wa uzado, kadju shindari walipvi hata. Epvenge tsungo ka inu, baada zinu za kutasi, ndo wariza. Okay, so yatru bila safu shahidi harumwa wana. Na kwa mana pvadja wana, nda pvarazalwa. Epvenge, e dua inu ngambe oni reka ngwa una mo reka wafu. E dua ubiri walidaini inu nge ndeleyao reka ngwa una mo reka wafu, ngondrao haki yahao. Inge djuwanike matériel. Ka ukatowa ha Mwenyezi Mungu, unde mwinyi ushindzi. Ya hifadhi wa uzaya, apvo nuka umono wa hindru. Wono. Epvenge, yo nde paragraphe ya raru. Yadunga yapvo, dua la aulad. Ani nde ndini, invocation en faveur des enfants. Sontsi pia hindru, muhimu hindru wana wa mndru. Ika ngona doctorat, djwandzo wana hindru doctorat mbili. Ika ngona hindru djwandzo wana wahifadhi yo ke kaire hano wandru wontsi pia. Epvenge apvo ngapvo dua, tsotsi ka wandzo djakusa mtima ki matériel. Ndo site kuha Mwenyezi Mungu. Andzo ripara mkapura kwa mtaani, wasani, tafiti ndjema, ombesheya, yo ndi, so ndi kibinadamu. Sasa Mwenyezi Mungu ni kwa ndo tafiki, ati mzo msomo unu, ya unde faida, ya muhifadhi, ya mpwene shari. Epvenge, andzo kwa wanadamu, wandru hisu, kana santima no wana, ntsonga hamwe matériel basi, kama ni matériel ngapvo djuma, tunga pvo djuyu. Mwenyezi Mungu hisuka pvanu, ngasina besoin naye. Sasa mtsuka kati be mwana nguzi mtama X4, université, bale ngozi tosho. Ulunga pvo yariumba, ikao ndo udjuza secret za ndrongo. Epvenge, womba wana dua, yo muhimu. Ehe, epvenge nde paragraphe ya, yani ratsunga harumwa sho shinu. Ya hindrini, dua utasiru ziwaji. Ripanga dua tsa inu makhsusu, yo hindri ikao ngwandzao wandje harumwa ndola, wandzo wandre so hayati. Amdjoka sontsi pia sandra lola. Yo virage ndziro, mndru kona sentiment tsofikiri hata, amdjoka ula ndopvi, ze question, mndru kutsaho mndru, ze, ola somo, diplôme hindri, ni ola, mshahara hindri, fama hindri ndopvi, zo ndrongo secondaire. Sa, e dossier, handani ngandzo djusiwa, ebe, sho ya umba. Ukaba no wewe ngofikiri, kama mwanamshe mndru amlole, namna ya, mwana wewe, mwanamshe wa dini, mwanamshe mtukufu, se batini kusudjuwa. Eko djuko tsando. Ngangi. Raka ule madawe madawe. Abari kandzaro wane fazilo, kela fazi ya, ngona samihi wontsi pia, kwa djuko pvendza, ngona wasamihi, si hali ya lazimu. Kamngena haja, mswali raka mbili, adamu demi subhanahu wa ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu ame haja sa inu. Unone hulo khairi unafikishe. Ikaze ngona fikiri zinu katsina sababu ni pweni zo. Unike zinu na khairi. Ngandzo sema wanadamu wadiso, wakayi connexion na Mwenyezi Mungu, ngeno rubuha. Donc, epvenge hoka mndru nge ya ndrongo, hama nde zinu za sa tsena, mndru akomeneka Mwenyezi Mungu, ngo uri muhamu hati wa hati. Epvenge ro iliri, o mashabiki wa ngwandzo walole. Uke pvanu, wanitsele paka nde dua inu iyo, sa nde sijo uyo ka, besho langu jisome Qur'ani, utosele Mwenyezi Mungu yo, osa ishindola. Sa inu, ininge jumbo ikile, sa ntsu kama ni, pvanu, nisi de finalité. Inu forme ya ndrongo. Tsiyo shanga, o, inu forme ya ndrongo, yo, zafanyiwa, pvatsu razibariki. Donc, epvenge, yo nde paragraphe ya tsanu, wabone dua uli mtazawidjaini. Kamdjuwa mashaka, nde dua ya hindri, invocation pour les mariés. Kamdjuwa kaya, o, ngarensha ma problème ndziro. Problème za ndola nga izo ndziro, kadja paro kanyangu. Kadja paro kanyangu, sa pva nzidi ngizo na problème ndziro. Epvenge, wandru walolana. Udjuka pva mndru hombe mndru mshe wahe dua. Pvahe mndru mshe hombe mndru dua. Ukapvanga pvo arbitre muyulo pvo hari pvanu, handzo ari séparer na ula Iblisi ikao, Mwenyezi Mungu harambia, ze tabia zahe, ze kati zahe. Reka mwanadamu, reka mshitwani wa mwanadamu, reka mshitwani wa djini. Yo muhimu. Eka mndru yakosi ka, mba dua, mba suma, Mwenyezi Mungu ahifadhwi wandru. Epvenge ritsunge dua, yesi na rita pvantsena. Ngapvo dua la mwati. Dua la mwati, yo nde paragraphe ya fukare, sababu ndiye dua la mwati. Ila ndo hisuka pvanga mumala utsopvira. Pvanga kanya duka na sentiment ndo wafao, ngarudjoro haka ndo haka na sentiment yasi. Wababa hatru, wadzadze hatru, mafundi watru, wananyasi, wana hatru, ikao kanda sina udjana hundra leo, walawa. Yapvo tour à tour, ngarudjoro haka tini karitsudjua. Kadjani saba ha, ra dufanya sentiment hondo wala, wadjuba zula pvatru. Epvenge, pvanu djihansi kwa umbu tajiri. Uri wakati wahao, 10 minutes, kana ta même 4 minutes. Uri ngadu wa pvanu usome ondro, hindri Islamu ya hafa. Kaba ondro hafa tsura tata mwana. Ondro hafa tsura tata mwana. Wa mndru ulo Komori, sa mndru Farantsa, sa mndru hata mkomba sursu. Abo nge maskini ho tsena. Epvenge, wekitele ko mndru bailleur, mndru tajiri, ngo somo dua hindri Islamu ho lemenguni, yo nde haki. Mwenyezi Mungu tajiri nawe. Udjua ndo zachofanya. Na pvo ndo hundre faida wewe ka, kena kature humu mndru, pvahe ngo rehemlwa. Epvenge risungo dua inu ila amwati hundru hafa, hama ki muslimin hundru hafa. Wafa ho utukufu, Mwenyezi Mungu yawazidishe utukufu, wafa ha ani ha umaskini, Mwenyezi Mungu yawasaidia, watowa mwaze, tabu walo nizo. To, ne ngapvo dua, dua ubali ntani maiti. Ani, usiku ula wo, inu dua haswa. Usiku mwanadamu yahafa uyo. Kangilo na hula wa mure lakini, urarugo suma lakini aye mfu. Katu jara ma débat, sika pvo dua tsa inu, inu wengo shuwa se dua inu. E mwananyo hafu. Sipange pvo kaburi djuyu. Kutsi Komori, kutsi hula. Sa djuka mwananyo hafu, ringe dua inu dahoni usome mwananyo ho. Ikono djumbe sha cheki, djumbe sha cheki, ngecho henda. Apvo rutsu djumbe sha cheki, huvira mndru mapesa ende Komori. À la minute, ngo djumbe subhanahu wa ta'ala. Apvo ni pvanu djo ka mwananyo hafu, ufanya ikhlasi, ka, inde barabara kapvatsima. Umdza hangu bahangu. Urge dua inu msome. Mwenyezi Mungu pvahe ngudjo uyirengo pvala yambeshe zo wa momba. Hindri, apvo ngudjo sho pvaho. Ntsu djo lawa, wallah, tsuna ndo pvaho. Ngambo nda mashuhuli ni mendji. Ile waheyo tsukana ndo wendji. Ka, ngwadjo lipve. Umndru wa social, apvo kundji shola, apvo djulani hao, ulola, mtango wajao. Epvenge entsu ndo Mwenyezi Mungu adjo hitari pvatru. Mwenyezi Mungu asolta ndo pvatru wa rehemu. Nane malaikatu rahmani wa rehemu. Okendi. Amba, "Irham man fil ardi, yarhamkum man fis samai." Na mrehemu wandru walo mwe ardhi, walo mbinguni wadjo mrehemu ni malaika. Apvo ndi kangu rehemu wandru walo mwe ardhi inu, walo na moro hafa, pvahe Mwenyezi Mungu kwe malaika wadjo mrehemu. Ile mara, ile paragraphe ya hindrini. Apvo dua wa khatmu Qur'an Karim. Ndedu invocation de la course du Coran. Ani, kartso kaya done miswafu ya kahale, ido kana dua khatmu Qur'an Karim. Apvaha inu lawo hunu hatru Arabie Saoudite ketsukana. Donc, katsu hama débat. Ma débat, eba nu jaba, itsi oriliyo. Sa ngaridjuwa ukaya, ika kapvatsi shirki pvo harimwa dua ila. Kapvatsi khirafati. Sa nze dua kanga usumana hudhaifi. Karaona ene suku hudhaifi. Au sile sa timize Qur'an, isume dua he Qur'an. Tsi namna iyo. Iyo nde formule pvanu. Ani nge tsudjawu ila maana he invocation ka Mwenyezi Mungu arikubalie, Qur'an rasoma inu Mwenyezi Mungu ahatimishe. Epvenge rutsunguwa, katsona hata ngamba tabu hari pvanu, rita pvanu, kamba usome Qur'an, yo tsi sharuti, yo tsi farudhi, sa, nungo mustahabba, usome dua, udjihifadhwi na zila wasoma, ikona wasoma, ile Mwenyezi Mungu adjiliye, yetimizie ndo yakubali. Donc, ridja pvaha mumvatsa unu, ya dunia saya, a ruqya shar'iyya. Ruqya shar'iyya ndini, namba invocation de protection. Indayi, indru ikao ngamonao irenge, insu ya, suju yarenga himi yarenga ubinadamu. Re wazungu, re maislamu, re maathée, ze mbade za zitswani za kidju moyo, bordel, wo hindri ni wo, hindri ni wo, zinu mwana zinu za hindri, mafia, zila pia ngazidjo hayi wandru wanu. Kama ngasina ennemi kao, katsusi wana shetwani. Urandru otage ze fikira, andru otage ze maesha, séparer wandru, hata andru djufu moyo, ze trafic, halafu, wa maulama watsudjuwa za mazinu. Ukaza mbade zinu zo na nvuu. Inge wandru harumwa Kur'ani. Haye ma Mwenyezi Mungu yawanika. Watsunguwa ze aya za Kur'ani, zo pvandza shetwani, zo wonesa, zo djiprotéger, wasifanya shiyo makhsusu. Nze hadisi ya Mtume sallama. Ani, ine zedi uka ngo djiprotéger, avant, après. Tsi mpaka mwone mwana hasubiri randzi ya uka mdru katsondo likoli, tsi mpaka tsodjuwa mo, tsi mwana katsotwaliya. Ila husuda. Mtume sallama haoneso uka kuno pvira makaburi mararu, basi wandru waliwafa husuda. Ani nge, des sondages en général, nge ndo fanya sondage. Harumwa ndaro hafa ba habo waili wafa husuda. Lakini mbano ngolo ni ngo so husudilwa. Ngodjo na faswa ngo husudilwa. Haya, ngawe na mali ngo husudilwa. Ngawe na sheo ngo husudilwa. Ngawe na famille ngo husudilwa. Hena mbani molo ngo so husudilwa. Ile protection nda yinu. Ushihifadhi na ndrwana. Ka intsi na husudu nyangu. Mtume sallama haporofu zwa sahiri ni Yahudi. Ikusansi wakati jutsu ambao. Izo waka kwa Jibrilu, eja mzunguwe. Apvo ngamdjo songa fude hidi. Apvo ngila ngamore ngeze protection. Apvo mtu, hamwezi de wazini ngapvo mtume so yasoma, yazunguwa Hassan al-Husseini. Ono. Pvinge, neza sema swahili wasoma pvanu. Pvinge nde paragraphe hindri ni ya raru inu. Ya sa hindri ni التوسل بأسماء الحسنى, hindri ni ya Sheikh Kamardini. Ani, التوسل, Sheikh Kamardini, mbenu ka hafanya shiyo, ikao, hatsukumshifanya ha poème ya Kiarabu. He madzina Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Ikao e mdru udjuona hata Warabu mdru ona, mdru Mkomori. Mdru stajabiyo. Ehena chance shiyo. Ono, e kilugha, e kifani, mdru, e maana uyo, nyedo yadunga baada isho isho. Mdru kushangayo. Epvenge iyo ndiyo, iyo, ende maudhu mkwiro pvanu. Sababu zontsi pia zinu, zinu zo harumwa zo zingi, ka usanganya, yunde fedama. Sema hindri nkuda yinu, uka, attention. Pvanu, mtrume sallama hamba ukaya, من أحيا سنتي عند فساد أمتي فله 100 أجر شهيد. E mdru yahweshe suna yahangu, baada umma wafisidiha, ngena adjiri za 100 shahidi. Nda zinu, izo Sheikh Kamardini hantsi zinu. Ukaya hantsi athari, Waislamu wadorudia e relation yawo na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Bil asafi, kala Mungu kuna soma kama darasa zinji, wandru wazoeye, wazione, hama ni za barikiwa, hama ni jalo zontsi pia, imani athari za barikiwa, pasoma wandru wazibariki. Zinu bil asafi, Mwenyezi Mungu wananyasi kawa ngo Komoro. Mwenyezi Mungu hawanike lugha, hawanike fikihi, hawanike usuli, randise dingohi. Ono uhishaze ngoza wandru wanu. Renge ya sainde ni wasiyatu ya Shafi unu. Ikao, rusomo, kama tsi poser question ya kilugha, wakati ndo ba mna kalima waka mdanganya mbapvi. Bon, tsondo hata parfait, kapvatsi problème. Pvanu zo wazibidi sika usoma. Ono. Ka usoma, ritsudja rangalia, sika kapvatsi no ika ngazi zile maana na zila kaida za aswili za kisharia. Usome ishiyo, uposer question, za kayabo. Donc, ma question kama titi technique, hata tefana docteur Karihila, anambia hali ya hali, docteur, tefana ma docteur walo, ndo contacter pvadzima. Bon, parfait, filtre, ndo kapvatsi problème. Ndo wasa soma unu. Uwa sila mwema, mwambioni, kapvatsi problème. Ndo soma mwema kisa tuzine, manao ndjema. Sababu nuka par rapport à Sheikh Kamardini, bena hele mbingu honda pvontsi. Re maana, re lugha. Sa, wotsi, kotsina problème, sio shangaya, uwo mwema, udugo soma unu, sa, unu wahimze watu, inge wenda harumwa ndrongo wizani. Za wizani, bena sima ardhi, hule na hule. Henu udjo lugha, udjo maana ya dua. Epvenge, iyo nde ishara ya shiyo. Iyo nde haufu, iyo nde zi grand titre ya shiyo. Ngapvo ina shiyo, yapvo ngapvo ni dua hazo, na émission ya hazo, nungo za hazo. Donc, Tsika ndjema mbapvi harumwa, mana ngaribakiwa pva harumwa omdzadze wahe shiyo, hadafu. Naam. Halafu fikira mbisa ma hubilu haku yapvo huzi nanu haku yu kaya, wasila ya poème, ya, naam, naam. Kongo yo dua tsena, ya Sheikh Kamardini. Naam, naam. ngiyo baina samai wal ardh. Naam. Ani ndo ngi ni shemele shantsi. Naam. Ani kandze bese yewo nenge paragraphe mbili ndraru kau zohu tsindzi nde nyama mwili yahaho, naam, eka mndru ngisomo, naam, ne zila ilmu na hikima ya himlo yakafanya, naam, naam, ani bese rusome mbapvi, uri tafsiri mbapvi, naam, mwana mkomori, mana wa Komori wendji, ngwasomole djaka, ani kutsu tafsiri pia. Naam. Sha ngwatsonga, ngwatsoshuwa ze paragraphe mbili au ndzima, ikao we kango zisoma udjiwanizo, naam, naam, haila, upvemisa mbapvi la maarifa, hima adamu woyi, ngoni ili ngeri ndjari mumpango, sha kondele maswala. Naam, naam. Naam. Wahambaza kwa zinu ngapvo, kama mndru eka hena sujini mndru angalo mwalo no mwisoni. Ani mndru eka usome shishoni handani, ihali ya shandisa, amba, بدأت بسم الله والحمد شاكرا. بدأت بسم الله والحمد شاكرا. Apvo hena remerciement mwanadamu ikao, ye udjuwa valeur ya Mwenyezi Mungu mremercier, ndja mwe phrase iyo. Ngamwaliso, بسم الله والحمد شاكرا. Ani, muhimida Mwenyezi Mungu no mshukuria. Au ngamwone hali hadisa, au ngamwone ha ekipo wemu, بدأت بسم الله والحمد شاكرا. Sandise sho shangu shinu he dzina la Mwenyezi Mungu. Una kandise sho shinu shandzihe. والحمد no muhimidia شاكرا, no mshukuria. Kaidja hamwe, wangwa he lugha, ani shukuru kao, katsina mpaka, ndo djo zengi ze feta yayo. Ani kana ushinda hamba, eni nashukuru Mwenyezi Mungu, شاكرا, kaidja hamwe, nakira, mbo, nakira. وداعيا المولى الكريم وذاكرا. Ngo le kipo wemu, شاكرا وذاكرا. Iyo soba ile hata timize shi. Unahundra hena, hindi ya hiba, ndi so isa hene, شاكرا، ذاكرا، غامرا. Oho, dari wenda mnyo, utsi pani portoti. Ebengeni, وداعيا المولى الكريم وذاكرا. Ani ngomba Mwenyezi Mungu, المولى ikao yenda djuyu, الكريم mkaribu tsena, nge ha djuyu, utukufu wahahe, esifa zahahe, ezanguvu zahahe, oma wahahe, وذاكرا. E كريم وذاكرا. Ikana kati wa mkurubu esu kuruba ba. Ani ye, nge, ani, hende ha djuyu, suka hule uka, ule wa espace. No, no, nge mbinguni, فوق سبع سماوات. Sa nge karibu nawe, udjibu hena mahutadjifu yaho. Angalia mwanadamu, hela ni sifura za na bidii. Ani, بدأت بسم الله والحمد شاكرا. بدأت بسم الله والحمد شاكرا. Apvo igulwari pia hindru usifu, hindru shindja wali yaho. Nge mwanadamu ndo sifa zangu adjo kwa adjo mo. Amdu adjo adjo mo sifa mndru. Sa mwanadamu mndru hakudjo patana Mwenyezi Mungu, وداعيا المولى الكريم وذاكرا. Na uombe Mwenyezi Mungu, المولى, ani, mtukufu, yenda dju karibu, ikaye karibu, وذاكرا. No djumwa kendri, djumwa humvumbua. Ani, وذاكرا, ndo djumwa, yena djumwa humvumbua Mwenyezi Mungu, kande yaumba, yende uliso, yende unoso, yende uhwisho, yende ufisho. Apvo ngapvo hindri, ngapvo inambwa o réciproque. Ani mvumbua bahi neni, nkezo nandzao. Ani Mwenyezi Mungu hansi kwa hena katindeni, amba, ادعوني أستجب لكم. Na mniombe ndjo mdjibuni. Halafu hamu ha Suratul Kahf, amba, هو أقرب منكم من حبل الوريد. Mwenyezi Mungu ye karibu nanyi, raha no mzo wa nkomiyo. Renge apvo rono ke mzo wa toyi, yani, apvo, djonda fa, mahususu dje tafsiri, saka ndro se, phrase mbili sana zinu, kaini, unu muntaha, ombujo lugha Kiarabu, na ucho Mwenyezi Mungu afadhali ya, subhanahu wa ta'ala. Naam. Ala shako djenga, maswala lungi, tsikanda ndjo tsembe, kudja fikiri mbapvi, ani, harumwa de paragraphe ya urambe yo, naam, mdzadze wahe shiwa harumwa Wasilati Shafi ya, naam, Sheikh Kamaruddin. Na zido wa yatra yapvo, naam, wala wana nyoro djina, wana nyuha madao, naam, wa talabatul ilmi. Naam. Ya he kalima ya bid'a. Naam. Ye hutsantsa umwando, una no wando, harumwa kapvatsi mdru djula bavuni, yapvo mwana nyuha madawe, yasoma madawe, ntsi hamalizo wasoma Misri ne zasaya. Ya djambo ka inu bid'a, au ngo bwana hakifuka ya mwana mkomi djuka djenge sho asomo, kapvatsi bid'a pvanu, inu sunnat Rasulullah, ainu dua, haile wambo ka Mwenyezi Mungu, ادعوني فأستجب لكم. أستجب لكم, naam. Sha kapvatsi mbarongo ikao ya shirk, mana pvanu ibid'a ngedjo kango fanya shirk. Naam, naam. Sha zontsi pia ngazirudjo ha Mwenyezi Mungu, mara. Naam, naam. Bo, upande wa ke makini. Apvanu, sisi karidja soma, saka ngaridjo wasoma ne ziyo. Baba hata dukaya, ngaridjuwao owe walimu ne ilimu no wasoma. Mi somo kwa tele hadithi mimi. Apvo efani inu kenu bid'a si bid'a, apvo mi ndo ka mi karibu neza ngozo zidjuwa raha na wandru djina. Apvo bora django za dua. Dua djahali kao mzidjuwao, sudja kama Qur'ani. Djamba, ادعوني أستجب لكم. Ziku ndaro, kana, na mniombe, andjo mdjibuni. Apvo sa ndefa zo andzo uombe. Ngapvo ndrongo ya zilo ka utsindje shirki buhari, utsindje msikiza muna mba hindru. Ani utsa wambo, utsakase Mwenyezi Mungu na, na sanamu, au na mtrume, au na nabii, au na wali, samba na mniombe, amdjo mkubuli. Halafu esho shinu, ze dua zilo pvanu zingi, zo dua za ngomwe Qur'ani. Qul a'udhu bil falaki, Ayatul Kursi, Amana Rasuli, Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati. Inde ze dua ikao zo ngomwe Qur'ani. Ne ze dua za Mtrume salama, yasoma. Ne ze dua zahe maswalihina. Ka dua ndina nayo ndraru. Dua harumwa Qur'ani, no harumwa sunna ya Mtrume, no harumwa maswalihina. Ngapvo za Imamu Shafi'i. Waka mndru ndasi, ye udjo omba Mwenyezi Mungu. Sika kwa Mwenyezi Mungu, waka udjo Mwenyezi Mungu raha nasi. Wandru ka raminu ka wandru ka waka udjo Mwenyezi Mungu raha nasi, andziha. Inu ngwarisaidiyaho, keni mndru na tsikana tushinda, atso yadjifanye dua mndru asome. Epvenge zo dua zilo pvanu, katsina mba mushkili, yoka ndjarma khirafati au shirki, waka tsangaliwa sati Shafi, wandru wakana mna problème mtiti, hamwa kalima dzima. Tsi tafsiri wa hondro he lugha, wana bokano, katsina po yoyo ngeredje iyo, Mwenyezi Mungu ende niyo. Donc, tsika makini, tsita mataliki pvanu. Epvenge amufikiri ukaya, wo motro mtiti, ledjwelewa. Ukaya, eba, kapvatsi ngo za bidiya pvanu, zinu hadisi ikao zitsutwa, kama ndzana mabiyani, hadisi imma de Qur'ani wiyo, au de sunna Mtrume, au de zi maswahaba, maswahaba wone zo dua za waomba, au de maulama, Imamu Shafi'i, atengene zo dua za Imamu Shafi'i, ngapvo Imamu Bukhari, keni nga dua za ikao ndo halafu, zitsanganyiwa, ili risele sisi wandru wasaya, wandru ngodjo ombe zinu, ombe za sa tsena. Eka pvanu dua nkuu de Qur'ani. Sa wandru pia, kwanu sile wandru watsungu ze dua, zila dua zilo hamwe Qur'ani wewe uyo, Qur'ani yo dua, saka bo hususi wa he dua. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun, lil muttaqina imama. Wasi lo djuba niliyo. Enge tsanganywa na hamadi zo tsanganywa zifanywa dua ili usahilishe wewe, wana wa fulani. Enge, amfro amina, ndo mwana upande wo kaka, basi mndru kawe mndru wandja shioni. Udjuwe ya ilmu, no wanazioni udjuwe amba kanga ndrongoo za kifanatiki pvanu. Haukurubi amba pvi, he ila falsafa, ne jitihadi Mwenyezi Mungu kiba atakufanya she shinu, ili wakomori wele ukaya, ama kufanya ze recherche zaho zinu, ya usaidie mwana mkomori, ila ukaya, bo fundi Shama, kudja wanzungule mwana, sha pvo leo, apvo e mdzadze wa mwana, mbaba wa mwana, awe mwana waye, eka hundre ba atadja place sho shinu, katsina mhutaji nda tse fundi kadja mzungu, shere nge sho waye, shinu mana hapva shinu ha, hambe mwana hahe, apvo dunga makubuli, haukamba ukaya e dua ya mbaba, ya mbe mwana, ni makubuli, rani ya fundi Shama, si tijao. Donc, apvo wangu nike confirmation mzangu. Kapvatsi mndru handzo, mndru hane mbaba wa mndru. Kapvatsi mndru handzo made mwana wa mndru. Sa, apvo ketsuziya, mwambioni, ketsuziya, uka Mtrume salama, hazungulwa ni Djibrilu. Mtrume salama hazungulwa Aisha. Mtrume salama hazungulwa. Epvenge, karisuba mlango uwo. Sambi tsuka ye utsi nde aswili, aswili ukanyi mwe doktori, waye, wane relation, tsi mpaka ndo atse fundi Shama asadje uzunguwe, uwo mndru se, ani, rubama wa hombo ze dua, tshombo se mzika tsuno ba msamiha madhambi mendji. Ani ngodhani ukaya, ani taji, bosenge karibu Mwenyezi Mungu raha nami. Nge msaidilana. Pvala pvadjala kutsodaza, pvala ndo wombo wowe zano ngoyo, ula msaada usaidianao. Ani ketsu djariba mlango kamka zungula, mlango wo kana hubaya, sanzu kai inware tarinji, ukalongo na Mwenyezi Mungu, utuka Mwenyezi Mungu ye mdzima, ye karibu nasi, ye kale orengeshi. Urumwe sharti za husoma dua, kama dua ngiyo na sharuti. Dua ngiyo na sharuti, soma kenja, soma kenja kubaliwa, sababu nini? Ngandzo udjipve na haramu. Ani, utsikura dua la haramu, udhu mwanadamu, anafumba Mwenyezi Mungu. Ani, imavazi yangu ya haramu, djali Mtrume salama hamba, ono, isharo shangu sho haramu, upvano langa pvo haramu, au Mwenyezi Mungu kahomba dua ndahu. Na hu kuchumba dua hao, ngandzo wewe udjipve no la haramu, ukendi mndru wandza wadamu ndrongoo za khairi, inga wombe dua. Ono, e dua ngiyo na mishindzi. Epvenge apvo rakandza apvo kendi ni, pvanu kadjo kurubu kendi ni, isho shinu ni hamada zinu, ngandzo wadamu wafundisho kaya, tsi mpaka, na tsemba dja nzunguwe, uwe ngodjo zunguwe mwana haho, mwana haho yo zunguwe, uzunguwe mwana, alafu ngasa ngozirapva mathalani, na risembe fana djirisi bilana. Ono, ka inu, wene connexion nge, connexion ka Mwenyezi Mungu nge rubu hawe na wakati. Ka, wene mwana haho mwana wa dingo dahoni. Na ngodjo kamba ngasina adui wa pewu na shetwani. Nani wanadamu wangu arihusudiwe hena wakati. Ba fundi Shama singe daho, ba fundi Nuru nge daho, ba fundi nge daho. Yo hule. Andi sabu ba rubama wewe ngo. Harumwa dua nga ndinga mndru afanyije, mndru aregrette. Andzura mwanadamu kaipvanu, ena dhambi lo mwanadamu, ye djirajeyi ha madhambi lo nayo. Lenga la mwanadamu ya regrette zembi yazifanya zesheleyao, yatawaze, zole Mwenyezi Mungu, yasome, adjiprotège. Donc, ipvenge hofu ina kanzale zo ka pvanu, ini kadjese ze famille, uka atadjole watsamba djo zunguwe, bali tsawo pvanu rami rawo djo mkina wewe, uka rubana Mwenyezi Mungu rami, rahane fundo vumbulwa, uka we ngoro halali, kutsina ndrabo, kutsina roho mbi, rubama fundo mpara, mathalani, umndika katsina roho ndjema. Udjo asomele dje kaili, sikana djiburo kendi, mndru ombe adja ya uzunguwe, yesi mndru kaili na dhima uzunguwe, sa, udjo hudja bo djo lugha, djo. Karisumenye mafundi, sikana bongo kazi djo, udjo mkinishiha. Na upvili yapvo tsena ukaya hama harumwa ze izila somero akavumbwa wapvaha, tsono vumbwa chapitre he dua. Yeze nika, yaani ze ndola. Na wabala ngasi Farantsa, mfikira ma ze ndola za Farantsa zilo apvaha, ngiyo harumwa phase ya stage ya période d'essai. Donc, ma, ze ndola zilo Farantsa za wana wa Komori, kaitsu dure, obwe kaipvire mwezi, apvo Mwenyezi Mungu trinda baraka. Donc, mfikira ma ido yonge muhimu. Mwenyezi Mungu nika hikima iyo, ili wadzadze, ni wala wadjo kololana, wadjarenge dua yo domba, wakikariba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu wahifadhi, wapvwena husuda, harumwa ndola yawo iyo. Tsidjau, bisa fili falsafa. Ipvenu nona mndru, mana ngedjo fiha kuwa na Komori walo Farantsa, ni ze mapara waho wana wao, mana ze tabu izo, no wade uwo, ngoro mwa hakuyu, wana wa Komori, walo Farantsa, harumwa ze ndola zizarendeha madji ya tsunguti wakati wa Ketsina Farantsa bahi. Na kesi Farantsa bahi, mwalimu kamili. Beke pvanu mi, ya, djana mwambia unuka ya, ani, ibada zahe shaha watru sha kamaradinoyi, mndru anakofanya, de la vie quotidienne, de luhati roncho hena wakati. De ze ndola za mezi mili, de ze ndola za deux semaines. Eba pourquoi ze shikizi djo za barindi? Pourquoi c'est si la kaonsha mwa maskini? Famille zahatru, kuma baba kwa kushina mndru wamba nyumba ya nkatsa. Kanzi na umaskini hata wazee wadjuhu. Habari za tusuzwira za barindi. Upuza ndrongo. Urahamu binadamu, urahamu Uislamu watru. Wakanga randisao, mahala sula murandise. Apvo de fombi la kumuri zi simile ba, Yenga djo dja mpango mama. Naam. Epvenge pvanu, ze dua zatru zinu, ina mwandzo, wandru wada mwena hamada zinu. Ni Qur'ani, adua za sa tsena uka pvanu, narudo sana, eka mndru ngena dossier ngu ipveho, akise Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, eka ngondo alole, uta usali Mwenyezi Mungu, wambo mndru aswali raka mbili, uhime masihu, wombe Mwenyezi Mungu. Ongo udjo mwambe heli wa udjuwao, saba mu zurafanya zinu, zukurudishiye. Ukabona ndo wafanya expérience, wasoma dua zinu, pvanu kandru pvatru ze fayi pvatru. Donc, epvenge ndo muhimu ka, aro walola, randzo walole, rubama, inshallah, tamizi kudjo ndari ni kendi ni, imashakili kao ngarenshwa kulu. Ukabo zona ba uka, pvanu, ntsuka, zase, anse matériel, rantsi matériel, ono, weinge nationalité, weinge na hazi, zono ko, zuka, zilawe, zono ko secondaire, pvanu randise, i dossier ipveshe mwinyi waye, bo ndo djuweza baadaya, uyo secret. Obe ka Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Bil inswaf, Mwenyezi Mungu kana hurantsi. Udjo kusuda mdrumshe mwema, ya kusude uhati mwema, ya urekebeshe. Ka mbu hasa, inshallah ta'ala. Na randise, ngeri do tsaho ka eba mtadji mfanyo hazi, eba mtadji nge, ende mazarifu wa Mbeni, tadji nde kabila fulani. Sono ko secondaire, kanto ziranti, ro pia, ro hayati. Sa, kama ya ro munasiri Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Fundi Said Shamas, naam, wallahi, wakati ngotsira no kurubia. Naam. Ili ridjo parisa, ze dakika ranikiwa zo. Naam. Said Shamas, mfikiri ukaya holiho ndeshiyo, hushonesa yapvo wandru wadja hari ya heshiyo shinu. Naam. Huzonesa yapvo ukaya shinu shiyo ikao ngisho muhimu. Shibaliya harumwa anwani tsa zinu ikao ngaridjo msomea nizo, inu wandru wakodja hari ya heshiyo shinu. Naam. La prière sur le prophète, yaani ndo swali ya mnye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Na dua za asubuhi, l'invocation du matin et du soir, na masihu, invocation en faveur des parents. Naam. Et des dua za uhusu wa uzaya. Naam. Invocation en faveur des enfants, ze dua za uhusu wana. Invocation pour faciliter le mariage, yaani dua za utsaha Mwenyezi Mungu asahilishe ne ze ndola, ne ndola haho. Naam. Invocation pour les mariés, yaani dua yaho walolana. Invocation en faveur des morts, dua ya uhusu wandru wahafa. Naam. Invocation après l'enterrement du mort, yaani dua ya hula yahafa usiku ula uwo. Invocation de clôture du Coran, yaani dua ya uhatimi wakati mndru yasome Qur'ani, naam, ya uhatimishe Qur'ani. Invocation de protection, yaani dua ya udjihifadhi. Invocation par les noms divins, yaani dua ikao yinu dua ya Sheikh Kamardine, ya uhusu madzina ya Mwenyezi Mungu, ngena wasiyati shafi. Haizo, ngamfikiri ukaya harumwa Qur'ani, yamba ukaya iqra. Naam. Iqra'u, na msome. Naam, naam. Haizo, omsomo unu, ngamfikiri ukaya isho shinu heli washifanya, mkinishiha kusibili wandru mahususu. Inu wakati mndru afanya ndrongoo hama nda zinu, apvo ngapvo wandru hisa hudjuwa le biya lidjoka ule shiyo shinu. Heli washipanga, ha uzena, ne heli shandzishiha, ye wewe Said, fundi Said Shamasi, wandru ikao handani handani huwafikiriya ne shiyo shinu ndo indi. Wanisha nawambiyani uka ndini, tsambo kaya, ishiwa kia Al-Kafi Shafi, لحماية الأسرة المسلمة. Ani, Al-Kafi Shafi, ani, inde, ani, yo suhe. Katsi panga shiyo shinu shitoshe, ani, shinde shike suffisant, yahe la famille musulmane. Ani, famille musulmane ngena besoin ndrongoo. Djali mwana sa pvanu, ngwandzo alole, ya shula pvo tasema Mwenyezi Mungu amuhifadhwi, ngwandzo aswali mtrume nkado zindji djumwa, ngwandzo yadjihifadhwi ne mashetwani, ngwandzo Mwenyezi Mungu amtrume baraka, nge tsono ka, ze dua zinu. En résumé, c'est en général. Ani en général, kamwe Islamu ngenizo, ushindo yesoma. Apvo, insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu muhifadhwi na zila mabaya kao, mwadamu heni, mwadamu utsaho ani yadjipve nayo. Pvenge, yo nde hali rapange, ravumbusho shinu. Risible hindri, risible la famille musulmane. Kali famille musulmane, ngeno problème ndziro, tsi ndasi basi. Zilo nizo hunu Farantsa, nizo Miswiri, nizo Kuwait, nizo Arabie Saoudite, nizo Comores. Pvenge apvo kandza kubishwana ndamu kende ni pvanu zi famille zinu, apvo facteur za kuza, uka connexion na Mwenyezi Mungu ngeno punguza, ngasi wakati wa matériel, nge tsonda Dubai, apvaha inu, kuna mndru ngetso lugha ya business. Uka isa information hamwe akili hatru, kaso ngetso ni matériel. Ani, wiyo, kanto shiba tsina matériel, sa iyo ndrongoo secondaire. Ila connexion na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, ngendo no, wepvenge tsikono ka, ze dua zinu, djamada zinu, kushinda zifanyishihe, ngendo ya renforcer ila connexion baada ya swala. Kwani baada ya swala, ikao uyo Muislamu yo wadjibu ya swali, swala zo ntsanu, yaani usiku, sanga pvo ze dua hari yapvo, wondo garini, usina wakati ngwa hazini, basi dua pvanu usoma yaho wana, udja ula hazi ngo reposer, usome dua inu, mwanyu hafu, pvenge, apvo zengwala za pvanu, ngazikurubisha uhundra ila famille ya kiislamu, uhundre na ndini, na hifadhwi ya Subhanahu wa Taala. Pvenge, liono kia izo shinu. Izo ndzo zindji. Sha sha rafanya shinu, inu kusudia ndo wandru walo, ani wandru walo minwe, wandru wa sawa balighi, walo na akili, walo na ndini, walo na dhwamana. Na usomeso wana. Usomeso wana. Nge someso wana, ani ndini sana ka mwana, mba musoka mba mdru mba dua. Somesa mndru mshe ka mshe mdru mba dua. Mdru hombe mshe dua. Djabu ke hali isukara renga, apvo nde mdru mshe randzi. Hali ya renga ya mwisho, apvo mndru mshe anditso ya, yani, mizuka mndru zukiye hindri, mzuka mndru mamwema na djano dja Yesu ika, sabu, dans l'ensemble. Hali ya shandza tsena, ngiyo différence iyo. Wakezi, zandzishawa na si watiti, ika mndru wakati shinda asoma, ngatao, ngiyo na sharawi zindji na ndrongoo zindji, ila objectif mndru mwe parisa. Zondje ya mazi zifanywao, katsina problème ale kusoma muslimu. Sa twa ndrongoo zindji, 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 shere, izo za mndru mwalimu madami, hwandzo nifanye recherche. Hondjiyo harumwa mwandzishi, yo muhimu. Ne ntsi rienshiyo. Ile madhwamana ya watiya, he mwana mkomori, lo mwana muislamu, lo Mfarantsa. Est-ce que wina inafasi, iba shabaha, watine shabaha, he mwana mkomori, au mwana muislamu, lo Farantsa, ya lolesho harumwa ntsi ya kifarantsa, he lugha ya kifarantsa, ujo shinda percer, e mandzishi harumwa isho isho, he lugha ya kifarantsa, au shibaki ha mandzishi ya lugha ya shiarabu. Ewa. Ono, pvanu djali rahamba ukaya, wandru wamba ka ma yadkhulu la yadkhulu. Isimba tsina mazi de pipa no kafitana tsipia. Rikane protocole rifanya en français tsena. Sa he besoin heza noko. Ani se zilo mwefasi, ani zilo nyangu. Yakwe, randa, na ndifezi ya zone origine, ndo kana nze shiarabu. Unu mwando. Unu mwando wa ndrongoo. Kasi lo zilo pvanu, izo ndo kwa wanazo haku, inde Qur'an. Inde Kul huwallahu, Allahu samad, inde Ayatul Kursi, inde Amana Rasuli, ndo ika wandru wazo haku, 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 haku. Epvenge, apvo iyo wamba iyo ngiyo muhimu. Sababu yo anda tsena, zifanya démarche, kazo anda tsena, ukaba ni hula usilamu haka Mwenyezi Mungu. Mana behali yo ngiyo muhimu, harumwa ye poème, au wasila ya Sheikh Kamardini, tafsiriwa, ni mana poème yo. Voilà, bahi, yo étape ya pvili, ikao ngi lazima tsena ridi fanya hazi ya sa, tsena bahi sa zintiti. Ani yo sa zintiti haka Mwenyezi Mungu, bantsu, ani question ripoze, harumwa ka rafanya, uka, bahi ngi djonga wakati, na gharama tso ntsashi. Kushinda rifanya. Epvenge apvo, iyo ngiyo projet ya pvili. Na shingazidja, Mwenyezi Mungu, shingazidja tsena shifanye ngazidja. Donc, inshallah. Naam, Shamasi, holiho wakati ngo tswenda no songa. Naam. Ibakisha na masuala mayili mararu. Naam. Ya utsari uzisezo. Harumwa isomeri, yani harumwa ye heli isho shapangiha. Naam. Ridjo handza, haukaya pvanu wandru wadjo ka ushisoma, ngapvo hama étape ikao kudjaipvira, au ka huipviri, bese ngiyo batwini, wandru kwatsu shile wena dhahiri. Kati mndru akao na mwadi makhsusu. Yandze ndiye akentsi yamsome dua. Ili, yaani wakati ula msome yangu tuna mela dalao. Harumwa ye someri yao inu ntsona dua ikao. Andzo hambe ukaya. Ze dua isho shinkambi. En général, hina paragraphe udjo urika pvanu. Rikande hade ni swala nabi. Usura swala nabi. Hani ukaya ngwandro Mwenyezi Mungu ya, yabo nise mwadaha. Ngawene ndriya ho, ngawene madhumuni ho ya. Ikande ni hadani uyo. Utsonkana wa swala Mtume sallama. Kabla na problème za makartasi, ya. So hambo ka hena objectif loni ya mtu en général. Bien que tsina titre, ok, swala nabi ni uyo, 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 ka hutswere ngo somo. Ukusule ni uyo, uyo, uyo. Haba ina Mwenyezi Mungu nani tuwa harumwa mushkil lonu. Haba ngenja kwa hali ba. Inu. Idua inu ramba wendi, idua inu, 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 inu. Wandru kabwa wane mazindji, zo zili haniha, hasababu wenda hasababu husuda. Inu, aruku ya sharia inu, aruku ya sharia inu. Welewa? Rifumba inu. Inu ngenja kwa hari yabo. Uka, zumba ngo ulondo zinu pasi husuda buhari. Wa Mwenyezi Mungu yo kwene, husuda ika uyi hwamia. Abo ngenja kwa hari yabo. Husuda zinu buhari yabo, benge kanyanza titiro kana fulani, sainga zireponda izo ramba zinu. Ze dua zabo tasa, unda kujioni, izo ni izo. Ani inu ya pvili inu. Adhkaru sabahi wal masai. Ikao nganze konto ya hizo ngo izo kamili. Basi yapvo hena forme uombao. Be kanusha rambuka inu ya mrulolo, inu, ngizo buhari yapvo. Dua basi nge niko garantie, ya himi maholoni yo henu siku. Apvo ngenja buhari yapvo. Naam, fundi. Nge usoge ka, inu ya shakamba ni yo. Shakamba ni usomo. Heni ya iyo. Yeshindo, Mwenyezi Mungu arakonde ndima hao, deshi kamba ni yo. Hamba, amsome dua inu, hamuhima ngu fulani. Ba, insha Allahu Taala, ya ngenja buhari yapvo. Salo jo kendi, denge kusole sharabu. Denge kusole sharabu. Sa wakati warenge dua inu, dua potasi. Apvo, bila shaka kutsu tafsiri ya indini, al-asbah al-masai. Sawa ngo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yo pvuwe ne mabaya potasi, yo mabaya usiku uwo, yo nike kheri usiku uwo, ya uhifadhi ro wana, yo nike mariziki. Apvo ngozi za wari, apvo, hena ni ya watwalia, uloni yo wewe. Ebenge, apvo kanziro, wanda mwatshangaye, ba, dua potasi zinu, bwana sharabu shinu ngajo risaidiye. Sababu nge tusamba shingazidja, ngejo kiri. Sasa tsoke wada muhafiliha. Inu zaso programmewa, tusuka msajaja. Kwa tuka hapo dua, sasa inu mlaso potasi. Apvo saute ni hima potasi, amgogo nisome. Hu, kango soma bala, apala ngoni zu, ngoni rohoni, uzitsaha wewe, amo sukula. Shama samfikia wakati usa ukurubia, urekandza ho, kabla djikazo mpango, urambiye, namnaje, imlolo batu dunga mpango wona, yoshinda parase sho shinu. Mara pvili, nehe ili, yengisho bure, kangisho hajuzoni, ngashifoma ndo kadha, ngeri ndji, mana Afrika makati kawutsi, lelezeni mna yoshinda aparse sho shinu, ne thamani huze sho shinu. Kabla Taji, kabla idjambia heli ridjoka ushi, adjoka parse sho shinu, tsikandza nonse mwananyasi aifundi watru Shamasi, enga una usiku, au wakati kawo hudjoshinda, udje dawe nasi, udjo rifasiri tawassul bi asma'illahi husna. Ikao inu dua ikao ilo muhimu kabisa kabisa usiku ani dje rifanye barnamaji ya usiku wa kamili ushinde urifasiri ye dua inu. Ono, mdjo hawili, jana mwambia no kaba no, zinu ngo za lugha haku. Ngo za lugha haku. Se maana générale ndo shinda, ani ila sens général. Sangu djuke lugha sha kama dini ya erongwa pvanu. Ina kama Mwenyezi Mungu, haka Mwenyezi Mungu akauladhimu yetu efani hayo, mndru ama Docteur Abdul Hakimu, Docteur Ndovi, Docteur Karihila, Docteur Ahmad Tawil. Bajrafil. Wakaizo, Bajrafil, kaimbo wa lugha. Ono, ngo za lugha, ndo wa lugha. Kapvanu, pvanu fani dja fani, pvanu namna e misomo ya inu ilo na fani, pvalo médecine, pvalo djau ili ala hedi, idinga mu mipango. Inga pvanu he fani he lugha, ni wa tawilu, wandru he lugha. Donc, apvo ngandzo tsika ina lugha na fikihi tsena. Kena mkiwa mbika una lugha bahi, ngandzo kena lugha na fikihi, nge ushindo tafsiri eno ngo ila. Ngo bilu kenzo kwa riapo. Kazi ngo ketsu kijuka ngo lugha jua, sa ngandzo kena lugha na fikihi. Epvenge, apvo kari djo pvanga djo anirambe en général. Sa ila ula mnofu heze ndrongoo. Ni makalima kalima. Ni hali ya kanzo ko poème. Yo mndru adjo shenso hamba ndrabo nda wala wenye fani. Kendo mfano wa wowo. Hadi wenda, Mwenyezi Mungu anika bahati wenda hadju tsena. Epvenge si ngatsukujo, ani la maana ikao si ushinda riparisa, djana nde en général, o muhimu wa he dua, ne zindrongo muhimu zilo harumwa ila hindrini, yo, kama sababu ya kandza mndru adjo parisa isho shinu ne bei yahasho. Sa kabla yapvo tsikandza mwana sono kaya pvanu, dja mwamba zinu, istajazi pvira kwa pvanu. Pvanu isho shinu, mi nafanye projet. Sa pvanu ini shifanyiwa, ani, wafanyiha Musa hama mwindji, djana mwambiani. Kwa Mhadi Mokoni, mbona muhifadhi, baada projet nahenda, uwindi yo kao hanisaidia hata baadhi zahe makalima, raka ukaza, usonde sha Kamardini. Hanisaidia hama ndrongo zindji harumwa ze ndrongo izo, nane, ne groupe nane, shama shahe, ngono wabariki, rifanya conseil ya kamili, rikantsi pvadzima, ridiscute, hata rikaenda, mtsuka shinka djala wa bure, ndrongo za plus de 3000 euros, zikaenda kwa zifinansewa, shifanyiwa, ma, indi na tashirohe, ringa wanadamu wa lazima, rujuka, ngamone odi kwa ni hunu, wande mabayo wakafanya ishiyo, wanu wakausaidia isho shirohe. Sa mi nde mwenye projet, nde mi na fundi Mokoni, mkadjeliya, nike bahati. Donc, c'est isho, wisho, djali mdju wao. Wanu, jamui, endini, namba, Jamiyat Dawi al-Qamar al-Islamia, shama sha Mokoni, wanu ndo wanafanya projet, watabani, wamba ngari projet iyo, yo ya hatru, ngari ndrongo pvatru, ritendziani. Epvenge, isho yo rishitowa, Abdul Alamina, na Rashida. Donc, rifanya hase mbola ka Mwenyezi Mungu. Yazimono pvanu, ya isho shinka mizo, za timu zikapi za zita pvanu, sinu ka sofa 7 euros. Sa pvanu kafanya ndini, rifanya wanadamu wasailihe. Chapako, kari songe mapesa na bazo shipo wandru, Rashida tosha sa tsena. Ono, ringi apvo kari sada wandru, kendi ndo kari, djeri zambi pvanu, wanadamu warushu nde faida. Chapako, si djo handzo wa Komori, le plus vite possible. Napvo nkafeni zima karudjihundza. Shintsi sho shilo shindji, sho kama zi maktaba za Kuroni. Tsi wapveshe amba ngo kurwa shirenge. Sa awarenga nko Arabu, djungu na maudu kushiparisa. Ono, napvo ntsi produit lengi sa ila ilo matani hamade zenzo zifanywa ni matajiri ma olemengu, watsima za olemengu. Senu produit rafanya randzi sisi bena hatru, adjonda sisi onde faida. Ba. Halafu ngo no soka ya kashi hulwa haraka mdjo mreproduise tsena. Adjo produit adjo zangu sa tsena. Ani, pvanu pvadja mula hapva zindji, nazo zasa zilona manzo, renge zindji ze pvanu, adjo mkanye projet ni yo traduise en français tsena, ike tsena. Apvo kashi sa siroha, nde djikoni kahindi, djikoni ka uzukungela kumo kitosha sa tsena, inshallah taala. Ok, era mbio mahala ndo djo shinda shiparise ne ze nambari za telefoni. Ze telefoni sa zinu. Naam. Apvo telefoni sa inu, ngapvo 06 03 87 79 67. Inde ya Mughni. Naam. Ya fundi Mughni. Sa ikomora pvaha inu. Ngapvo inu 06 04 65 02 27. Inde ya fundi Hassani hunya Dobweni. Naam. Fundi Hassani, président wa Kamar. Naam. Ngapvo 07. Naam. 07 51 97 42 71. Yo nde hangu, mi Shamasi. E numéro ya hisa inde hangu ido, inde ili pvanu. Donc, eka mndru hatsoka hapara, kedja, ani, kadja isa mwa répondre eri, udjua hentse message. Ani, inu ya hisa inu 07 51 97 42 71, inu nde ya. Ya ukwa pvahanu kotono, unu sari shipveha Nice, adjo shipveha Marseille tsena, ndo leho tsena, apvo ngadjo wamba wandru, wadjo kandzo iho tsena, wadjo kusa hayi, ba tsena. Kabla redja bazo mpango wahatru, na utowa ye conclusion, ndo kaya upvatru CRTMC. Naam. Mbanu ngaridjo saidia, ngaridjo towa ze numéro zahatru, naam, za he radio. Naam. Ye mndru udjo kaushitsaha, naam, ngudjo dja shiparise, hunu radio. Voilà, voilà, yahatru, voilà, ra hunu ra Ngazidja. Voilà, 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 voilà. Haizo, ngudjo djo para harumwa ye RTMC, au ndjiya harumwa ye lien. Naam. Ya RTMC, naam, ngudjo parise shiyo, naam, au pare harumwa 06 26, naam, 89 24 49. Naam. Amdra ndende dje de 06 26 89 24 49. Haina mndru udjo kotsaha isho shinu, kakadja shida para ze numéro zila, ngudjo djo para harumwa ye numéro za RTMC, voilà, ne numéro ya isa yangu ngudjo parise shiyo. Au yandji harumwa ye page ya RTMC mbeni yandze message, kadjo m contact, na uri msahilishe ya parise shiyo tsena wadjao. E shiyo rimwambia ni ukaya ngashifao 7 euros, ani riali 700 za shi Komori. Komori. Haizo, wakati unu rika pvadzima ni mwananyasi Said Shamas Amadi, ikao karonesa eshiyo shahahe, eshiyo ikao washipanga, eshiyo na manufaa kabisa kabisa, eshiyo shinu, omo wahasho ukahandisa heze dua za Sheikh Kamardin, ikao hazandisa hazipanga, kadjawahi yazionesa harumwa shiyo, haizo wananyasi wa Mohamed Mughni, ne Lumière des Comores, watsanganya na fundi Said Shamas, warenge ze dua zinu, wazitsanganya pvadzima, wapanga na dua zahao, ikao ngizo na manufaa kabisa kabisa, si wandru ikao si handzo soma ze dua, ikao esho tsa shinu, rabo kashifao 7 euros, haina mndru djoka ushitsari, mnikani ze adresse, no mahala ya lazimu djeshipani. Inge mwananyasi Shamas, karibu shilo marahaba. Marahaba. Hata usiku wa saa tsena, ridje upare, ili ridje rendelee na ndugu Hamada zinu. Ika ngwe na kalima la mwiso, wakolidwa za ukandzo zambe, ndo wakati kabla ridjaba mpango watru na Shamas. Donc, le kalima langu nambao ndo ukaya ngamombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, handani, wana waka من لا يشكر الناس لا يشكر الله. Imba tushukuru wanadamu, eka shukuru Mwenyezi Mungu. Wenge lazima, muragilo hama fursa mada inu, rishukuriye e radio ya RTMC, kange djitolea, wa sacrifice, mwangalie radio zinu, pvandru wa sala la Farantsa. Ono, sa mdjitolea, pvanu wambiani, hawo kwa zinu ngoza hanyu, nyuzi amini. Wenge, eni mshukuruni Mwenyezi Mungu amnikeni kheri djumwa pvanu na nyinyi famiza, insha Allah Ta'ala. Nkadwa pvili, ndo ombe Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu adjalie keni mndru usho mission yinu, yashinde yanike importance yahe ilmu, no wenye ilmu. Tsi nde zangu basi. Sa mipango hama nda yinu nge lazimu wanadamu wadjinteresse hakuu. Ndo wakati ndo mwindji, ne faida ngiyo ntsashi. Ende ya samba ukaya pvanu djali epaja wisa ni mono yinu, ilikao ngiwa sharabu, intsi ya ndziha ili mwone uka pvanu, pvanu sisi raka djandisa. Pvanu hazi rafanya pvanu, pvanu kautatilisha ndrongo zafanyiwa. Sara makadja tunga ndrongo zahatru raha. Na hono sokaya, upvandra aswili pvanu kanda inu lemba tatibu rifanya inu, inu taraja itso ya mwando. Saba ngasina likoli mbili zikao, ika mdjini Mbeni, Ndzuwani hao, na likoli ya Abdul Khatib ruvumbwa pvanu, ne ya Ahmada Mfwahaya, ruvumbwa pvanu, idjiso, djihindi shikamardini, unde, bana fundi watru fundi Mamunu, na fundi Ismaila, na fundi Ramadhani, ne mafundi watru mapvontsi pia, ikao ndo kwatabisha tarasulo pvanu pvanu. Ringe, ila tumaondo wadjuka pvanu Hamada zinu, pvanu raka djali sambangwe hatru, sangara ndzao, wandru wale waka pvanu mdji, pvanu ntsi hatru, ngiyo na tarehi. Ika leo shaka madinka ya djulo, usiku wa leo una, ya djulo kama umwalimu ya tsanga harumwa dini yatru. Apvo kodjo ndjuwa mi ndo bisha masi, so mwindi. Ha? Ni raha ntsi milango ndja harumwa ilimu. Sababu kandza wandru rishile, usifika shamsa panga shiyo. No, no. Ridja rifanya taratibu, mdjo shaka sha Kamardini. Ringapvo eno tufulo pvanu, wa sha Kamardini. Loka na baraka. Sisi, rundu adjirukaya, renge sho ya mfanya, rishihuisha. Okende ni, من سن سنة حسنة, imndru yadjana suna ndjema, iswala ya dhuhuri, mndru yadjana mpango mwema. Apvo rizo mbe Hamidi yafanyao, rizo Salimu, rizo Hadji Midi yafanya, rizo ndo, rizo Taki yafanya, hino mndru yadjana mpango mwema, anafasho wanadamu. فله مائة أجر شهيد. Ngena adji zandru wane, wandru djana wane jihadi. Ringe, pvalizo mfanyao zinyi, etu kamse. Kanga nyani ya ndjema. Inu suna ndjema, ikawa mwe hantsi. Kamdjo ona, bada djoro ha, pvalizo mwafanya. Kamfanya hazi ndrongo nkuu. Katika kawahidza, kambeno bada hama djamada zinu, rimwandro faida. Ringe pvatsu rikandza nusuka, pvanu raha, sise djana so vumbulwa. Karambo watsanga wadjulihani hawo, na valeur. Ritso wanadamu watsolwa zilo babu kana kuvumbulwa pvatsu. Ringe, iyo ndi yandzo mbu kani antasuka. Hini mndru ndasi na kiradi, twangu soma pvaha inu, rini kwa unu wasuri soma importance. Bema na rasuli pvanu, mbanu Hamada inu, mbakali za madhi fanya inu, inda weka ori kana kareri ndjema, ikana mafundi watru somesa, wasomesa mafundi watru, inda rasuli pvanu. Ringe ndo shukuru ya Mwenyezi Mungu, rombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yahifadhi o umma wa Kiislamu, ini pvanu liyo, Mwenyezi Mungu apvunguze mabalo hamwa zi famille, Mwenyezi Mungu alekeze midji, Mwenyezi Mungu alekeze daula yahatru, yanike madhwamana, walone rumbi, Mwenyezi Mungu yadjele waliyo, Mwenyezi Mungu yawatre santima, yawatre irumbi, yawatre imani, warehemu, walemevu, waho walemevu, Mwenyezi Mungu yawanike mvuyu, umma uwo nsha harumwa rehema. Mwenyezi Mungu yahifadhini, Waislamu ni pvanu waliyo, nano binadamu. Kwa binadamu kangu wona baya, kusontsi pia ngadjo kutushe, ngarombo Mwenyezi Mungu, maherlo hunu, Mwenyezi Mungu yahutre amani, yaengeze ndjema, yapvunguze zembi. Donc, ni uhomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yadjeleze famille za Kiislamu, zilo hunu Farantsa, za Shikomori, Mwenyezi Mungu yapvunguze ze nyimani ziliyo, Mwenyezi Mungu yadjeliye, ike pvanu, zo Mwenyezi Mungu yarinika ilhamu inu, yarinika inu, ike yandise solution, wanawandise réfléchir mbapvi, ila mabaya mendji wandru wanshiyo, e connexion yatru na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, iredjei bangi yo nyilemevu. Aya. Inge, أقول قولي هذا وأستغفر الله لكم وجزاكم الله خيرا. شكرا.